Ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Ko tēnei kura reo he mea tuatahi o tōna momo, he mea whakahaere i te reo i tēnei rāngai, he mea whakapakari hoki i te reo i waenga i a mātou. Koira te whāinga matua. Ponitakatia rā ngā tini mata ki te kura reo pāpāho, kia hāpai ake ngā reo o tēnā o tēnā. Ko Whatanui Flavell tētahi mema poari o Ngā Aho Whakaari. Ko tāna, He āwangawanga mō ngā kaipāpāho Māori me ngā tinihanga o te ao pāpāho ki roto o Aotearoa. He nui tonu ngā mea kua tae mai i te rangi nei, ā, e whai mahi tonu ana, e whai wāhi ana ki roto i aua whare nui. Ko te mataku pea, ko te mea hei āwangawanga mā mātou, ko hea te nekehanga, ko hea te anamata o te ao pāpāho a Whakaata Māori me ngā kaimahi Māori i roto i tēnei rāngai. Kua kitea i te rerekētanga o te rārangi take i ēnei tau 20, heoi, he aha ngā hōtaka e kapo ai te aroaro o te hunga Māori? Mātua rā ko te, ko ngā kaupapa whakarauora i te reo Māori, tuatahi ake, koirā. Ka mutu, um, ki au nei, te hunga Māori, he tangata kaha kōrero, wānanga, katakata, nē? Ko tāku e hiahia ana te kite, i ngā kiriata e whakaako ana i te reo Māori, ka mutu, whakaaro Māori ake nei. Heoi, e whakaratarata, e whakakata ana i te tangata. Comedy. I a Te Aorere Pēwhairangi e tipu ana, ko te reo tana pata me tana parāoa. Nā, kua whai tūranga me tōna reo i te ao pāpāho. Kei te ora au nā te reo Māori, nō reira ko te haepapa ki au me ora te reo Māori i au. Nō reira, koirā aku mahi, ko te waihanga hōtaka, ko te waihanga kiriata hei whakatairanga i te reo Māori, hei whakarauora i ngā tikanga Māori, hei whakatina hoki i te mātauranga Māori i roto i te ao hurihuri nei. Me kikiore ake nei. Ki te kore ia e pai ki ngā whakahaere, it's a mess, shambles, me kikiore ake nei. Ko te tūmanako ia kia whakatū he kura reo pāpāho anō kia ora ai te reo mā te hōtaka, mā te whakaatu pāpāho anō hoki. Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News.